Ka senjuk kiseng samlah Henry Shnong ki bakan thup ya kaseng samlah Shnong lum ka sao noldi solai thmai solai rim nartam badlang padon menta kasengi kelalik banyak kendu yo executive engineer jong katanat PWD Ribhoi District banwat jingtip halor ki surong ki basi ki thain jong ki Henry tli ki Shnong ki bala jot rathai mentala da ki bon snem ka bagi te ki surok ki kenthum ka surok ka bana mouthland shalom ka surok ka bana sao nong kharai shalang podon ka bayait lengba na ka Shnong rong meseng habakran shkilar pathai khubor presiden ka senjuk usamla Richard Baskham lapang ulai thu bahadin ka jingkerpat jong ka senjung na kaliang executive engineer ulakular ban penphano ikite ki surong hadin ka ayom slam bat ban shimkhia ban sedang no ban pentri ikite ki surok khamkloi kat bala Iwan hang ni ka office i jong ka PWD ban panjing sai halor ka surok ka pakentup ya ka Motland lung tulung pa sama kharai padan dalam jersi penatap ya na hadin bajing kendu bajing kran ringi badi nakaliang ringi ki nongkit kam ki ngalam jong ka senjuk layo bajing sai nalang i ba ka ladan ka jing penmang update bene ka surok na ka Motland tulung pa pat ka sama kharai lang padan tinakaliang ringi ro ni sungo mai kublai ya i bala ai jing sai banakaliang ringi ro ni tepat i ba inyarap lam nak kanta jungi kenang ba nong snong pai ba jong snong jungi ke bahap ka te ke pok senjuk long ka pensuk bat nyarap habde ka jingkit ke jingba habde surok nomor paris kata mitip ba ka surok ka bangiyo surok ka bangi dan kamlong ka bahan kamlong ka ba la banyat kali por slap kantam le por lior nomor ba kumbang mitip paris kata ba surok bangiyo surok ka bangi dan kamlong ka bahan kamlong ka bala bankit banyak kali kamtam le ka por lior kena kaliang jungi ngila yo ka jingsan yang i ba kaldon ka jing penmang bedeng surok te kaliang jungi senjuk ro ni kerpat bat ngila ya keren med i ba iru kular ba kene ka surok ka ba ngin sayo bat kaliang jungi ai ka jing play i ba ni sayo ban sina bat ni sayo ban pedang ya ketika surok kebala dapat pemang nak kaliang ka judi tang ini disebut